wenkosi waya kuJesu wafunda verse 3 no verse 4 wathi kabanalo why akasho uJesu ukuthi ngeke ngilenze why wathi mame ungene ngani kokwakho isikhathi sama sikakafiki ayibona why understand ungali language kaJesu uwana ukuthi why understand language kaJesu why ayithini wathi noma athi yenzeni anoyenze uyabona understand uJesu ungene ngani kokwami isikhathi sami asikakafiki kusho ukuthi Jesu akayenzi isikhathi singakafiki ayibona kwesinye isikhathi thina bomama iyasidinga lento yokuthi ubona umfazi abantwana bakhe basindiswe bonke basindiswa wena uyaliwa la kwakho hayi isabelo sakho nayi isabelo sakhe linda uJesu haleluya ukuthi abantwana abakasindi manje abuzwe ukuthi abazokusinda kodwa uJesu nesikhathi sakhe and ikhona lento ayakhayo la kuwe hayi kwami